Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева өтө күндөн. Сахасыргер аюротунун улларыга бары күйс уруллар, аны искусственный ярдагы түгерери бланныллар. Уяз күндөр турандар аммалы угар сынына келе чүксәте, онун улуска кириге рейде күйүрөр. Кутугулу Ленге Федеральный университетка уга тимирес ыспыт кийинери үйбүт эки кыргыттары честедилер. Берине ойур отунумуллары тухнан итенериттен сагалыбын хаспыт суккага сахасыргер 13 бахар боксуллан тыынчагы сүстен такса гектарда сырге буруана мырата. Билеген отунумуллары тохто абат, куяз күннертен бахар өссө төлөнүрөр. Колбон сүс 13 ойур отумайар, итигер сунтарга нюрбага 11-ди хангаласка агыз менге сыргер сетте бахар көжүер. Горнайга бұхым айгы кыта атта, онно 14 сірге оттыны тоқосалыр. Жа ол ихин уэхеттен кетен көріні күйірден эбей жоны ұтар туынан бұхарылыға. Опсайнан білеген иккен артығын чатан тақсы кейі отумулар арға турулахар, кенлер 216 техниканы туғаналар. Нюрбалы ғуғара юрбахарытан сылттан 4 уот линет алжанна. Сақыл түмігер ұлу сәттен ехлеге ота соқалла. Білеген местетігер Якутска энерго 2 бригадеті чөрігер түйерерленедір. Социальный объект рейсапа станцияларға қолбатулар, уот линета бұға қолуан сарсын-сарсырда толырыңы ғылуға. Бұтығынан район 1 келім диспетчерске сұлыспата білдірер. Бұғыны майгыны бұрабытылысты бірзәтілін бастық ұсолбиячы Дмитрий Садовников контур олыр. Дәғі үкі бұғары ликвидациялады ұд. Ол тағыдан бір бұғары ликвидациялады. Бір 30-14 нөмірді бұғарды бұт қолбасытылар. Ол площадьтар олыған, кені ол дейін бағаны, от бағаныларын сеті. Біліңі тұрғынан әтті нәйлекі оттар оғалар олылар, бұғы кейәңітті. Үлі бары тұрар, рестер үттілерді. Бүгін дополнительнесе 10 часқа бригада бар еға. Осы резк әтерінен ағыз опора әчей біт. Олықтан бұғы үйін бастына, бірімінді бастына екіндалар. Бүгін әме үлі үтіқтары. Онтон ойуру үйеттен қаранныр туханнақ федеральный тәрілтті бұлыты ириерен искусствен аярдағы түйерері бұланныр. Бүкіндерге қалың бұлыт мұстан куран қатан тұрар сирия анал неманан ұғыттатар табығаста күн жыл тұруақ күрдік. Отчатуғар искусствен аярдағы сарсыңаттан түйерехтірі. Дағдан әттіққа білген үгі сұлуысқа салғын температурата 30 градус ититтен түспет, сорох сірге құраны қайтыңілі үгірен чағылқан чағылайын ойырғы отырды. Итінтен сеттерін 5 сүйін сүйірбағыз күніттен республикаға ұқсаллағы бұғы режиме білдірілден тұрар. Атын соңында республика 2 луғығар ұсалданға онына үйе әбілуге коронавирус инфекциятынан әлбақ кейі сұтылынна. Бұтығынан бүгін суғал штаб салаячытын солбиячы Ольга Балапкина брифинг кемігер етіндерді. Республикаға эпидемиологическай балығынна онына бұғыны ұлы түхе әме контроланарын үрдінен бірділен еленілі ақпуынларға ұлжыбын жонақсаны әбілілер. Жекергенден сұтылуы түгені үгіз. Онын болғымта кенігер жүкускайттан ұлысқа сайылы сындена тақсар оғылырға ұлықан жонғы ұрылуақта ақтен Ольга Балапкина ұлыс бағылықтарғар тоғылан әтті. Етенде бұғыны ұлы қамытын түргет әтерге сұрдақтады. Поступите по принципу маленьких населенных пунктов Ангинского улуса, в котором приезжают, когда непосредственно с города люди, сразу приходит смс-ка о том, чтобы они не покидали место усадьбы своих родственников. И вы прекрасно понимаете, какие группы у вас сейчас приезжают с организованных вещей. Это приехавшие с СССР Халанху, приехавшие с Якутска с Игорь Дыгына, приехавшие со Скачек Головы. Примите свои внутренние решения. И самая главная история – это беременные. Я обращаю ваше внимание, это вот задача сегодняшнего дня. Аммалуғыд оперативный штабын бұғарытынан ұлысқа вирус тарғаныдын атчатар эндіттен контрол біребер күлеті күйірді. Ұлысқа кереге ГБДД үліхеттерін кітта лоқтағын еленне рейді ұдар. Бүгіндерге куяз күндер тұраннар аммаға сөтілі, сынгена келер үгіз кейі келер өрөбіл күндерге түй сүстен тақсамасына тоғырында. Олығын оперативный штаб бұғарытынан ұлысқа сынгена күлейді келәчілер бұғы ұлбыттарын туғынан справканы өбетер, ПЦР тейін түмігін үлджі сылжаларын ергейлер. Та
тастан кенер жон маннык прививкалара хоох, ПЦР анализтара соох боллагана кенелер биеха обязательно амма улугугар ханнык адреска түхеллерин билдирехтехтер, онна бу адрестарыгар 14 күн обязательной самоизоляция режимын тутухтахтар. Багалык урага прокуратура органыргар беривеккене аспыта, улуспут прокурора Михаил Николаев бу урах жон бравын көмчүлебет, толору республика онна федеральный хоконарга эппеттир ден заключение тен тутан олоробут. Амма берега пляж хем бир общественный место боларын өйдөктөрүн багарабыт. Онан коловра биеха ылжытты хынына келен багалактар бу биеги урахпут эддебиллерин баягатын да харстан, биеги улуспут жонун да харстан тутухаргытыгар ден ыңырабын. Берини салгыбын саха сергер жени оту тутууну түргететерге. Туханнах салага үлэхамнас келин кемге бытарды, онны иллере сылуна былырын кейін коракка тутуа тақтамыда оғыстар. Эти бирюксин тутачыларге ирдебил кыта аппытын кытта системнех. Онын Илдархан Айсы Николаев туту кампанияларгар кыгы берен кенелер үлелерин судургу оңыруакка денетті. Туту от сынатын намтатар этенник бирере суал барын белетеді. Жени оту хүлага келлерин күйірдерге келим тутуну хемие элбетерге сорылды. Билген республикадагы штаб терелинне онна мантанылах неделах сын каз бир туту қамытын кетиега беребер келиега. Саха сергер улета суық болусы янамтыр, бүгінгі күнге туханнақ кенлерге сүрбет ғынча 200 бейхен кейбе летенмет. Бу аспыт неделет ағар 233 ақсанынан ағыяқ. Былырыны тағар әме арыйды үшіге көрдіру. Аспыт сайын батшаларға улета суық болу 4 сылай ағыз бұрғынға тәңдәрі, білігін 4 сылай 1 бұрғын болла. Тәрелтелерден жырықтағы болу кендергер 10 сылай сәтті тұғынша вакансия барын. Итіндерділер ол егер 6 сылай 4 тұғынша та орбочайы үләғын ғыраллар. Самай әлбәғі ғыңырын тағары 10-на сербайын қостыр промышленіскі көрдіулер, транспорт салатығар, оны тәңе тұтуға үләйттер, тейбеттер. Ағын соттан тағар бұттырынан білеген бір үлеместетігер 2 кейін ғар. Бастан проф тех училище салгы лицей тенне техникум. Усалдан улугун сотутагы 19 номердеах путуу 7 саллагата техникум болан үлете кеңир. Быйыл күн балаган ыйгар ортан алуу эрахкыгата үйяңардаах беле түгени болар. Онтон бу күндерге студенттерге үйэрага түмүктүр экзамен болан аста. Сихилия Екатерина Мосова. Кемире қам иерден оту сандарды чиптингнатар олаттар усалданнағы техникуму бітерері сылжалар ол инине тугу сатыларын маннык тургутан көрдірілдір. Холбан уанағыз ол олыс кығалан мүхелден турбалары темир сиігінен қам селімнеті, арас бұғылақ оңғықтары сваркалады. Оны эксперттер мербекелен бағылынан сыналатылар. Күйет үлені сваркан сұттырықтары үле он ағыс оғы тұттырар, бәғе ағыс оғы тұттыр бұтар. Үйеріғы джин олыққа кетен күрір тұргұту саңы кейін көң бұл хаққаға болым. Анан экзамені ұйтарғы ден мастерскүйі техникум бұл саңы тәрінді. Рабочай иделерге үддік тағымнақтық білімнәрі коллектив көқтөқтік тұрыммұд. Үйеріғы науқы министерствататтан 2 миллион керінге ананан ұтчаты тақайыр саңы ұслобия анығы ебдебілге үйері жүйері болым. Был бастыгатын онлайн режимнан раз сеттен эксперттарыми сынылулар, видеонан оғыла турар, онлайн көсті турар. Усалданнағы техникум қазды идеға ұхуяр, итінтен бидестері миннегестік астағын үйеріяғын еңерге болар. Бұ қайысқаға әмие арас ұлыстан келен үйернелдер. Бұл ортанал идені бағылықта қыргыттар қазды суол ағастан әппеттяқ түйімеғы бұғы түстілер сәтті студиян тұйгындық тұттырды. 4 жас ұстата өз көрін бүліуді астырлар, манда кейлер гаражы закуска, 2 көрін гарнирда курсаттан бүліуді, оны тағынан соуста десерт. Олыққа жаққа туғалақ идені бағылабыд бейін сәтті әдір кейіні техникум бұл кең солға атарды. Үшіге еден сваршықтыр, норуаттыр иккерділарнағы тағымнақ скилс паспардақ үйеріқтерін түміктеділер. Аны білігін келер үйеріқчылығыр документу ұлан әрелдер бұл ортан ал үйеріқ күғатығыр хеттуан 5 месте бюджеттан үбілінен үз қайысқанан бағылақтары ұхуяқтыры. Екатерина Осова, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай.
Бүгін Жүгүскәге хотугулуу ленге федеральный университетке уга тимерес испыт кейне үрүйбіт икки кыргыттары чейстәтілер. Көрсүйге ректор Анатолий Николаев университет выпускнигар, онна студенгар Даяна, онна Валерия Поповаларга быгатчы дипломын туттартады. Кыргыттар сетүлүр Сергей Асылжан кахыны истен туто көмөгө тиен уттан кейни быгабыттар. Корсун санала кыргыттарга ректор мактанна ытчакка колобур болаларын этте. Бастаки көмөнү оңорго билет боланнар эми быгатлар дойдака бу ул утун ен бутагаттан хатан тахан бакка холого чешен эми берека такамран эми күнчеликтен үтүн хөбүт хөп жагаты онун бастаки көмөнү оңорор набыктах ен боланнар жогурдах боланнар бу туура хатараннар бу скорая помощь келдилы бу кигини токтоатлар быгатлар Бұныретті кен тұттабыд, бұл мәндің үшбей ханалақ ұнады болағана кейрен кейіға көмі болар. Доғындақ күттірі итін тарым біттан ұнырек олағанды көйреп. Манчаран юлыргар таттылы ұттан сәттуын кейлі делегация яндыға мантан алтуына спортсмен. Кейрен аңыға үлу сатын көміз күрсімірдемет командар чилдейіне ахан оңыға күттарға бәлем. Улыстаға корреспондент салғыр. Команда тренері Гире спордың жүн фаната Иннокенти Баяров қас бірді спортсменің күйіғын майғытын 5 тарбағын күрдік әндеп пәкке білер. Үксілерін күтті 6 спыта түйілі еме сыл бол бұд. Бастыңтан бастыңнар мұңытур күйіқтақтар түйілгелерін тыңағының үрдік күйірудін бәйтінен амтағы бұд тренер. Команда қотулақ боларығар әт қанера жарыға бол баққа, өй сана тұруға әме бір сүрін түрі өнерін чинник өйдетір. Манчару они тут делают ртолхан курахти, а мы кустяхта келендер. Он на уроты ауролах бу курахти. Эпти. Оно мим была на блигин бу юрин ачиле беротан бу дарыкамир хаян этехеджабу блин нар. Этехеджабу он на кинилере он на настрой дубу. Манчары ураты тынын салгынын республика икки түгүлләк призёры Стас Белорубский быйыл сүрәктенен билеге. Түлүге жолуота гирене аннига арастан оңнур, кеме катагалырын, кеме бүдүрүтерин бетере билер. Ону помост эре көрдөрү дир. Улатыбын хин зөй көрөн билебин. Ким кандак кыттарын, кас мастер барын, кас кымыз барын, зөй кеге зөй билер, кандак кирендерин. Анны зөйттен хэм бик күст. Күстәктер, күстәк мастерда жұрттар ұнырып құлда. Бәңді тие білеттіген, хим балатшы бары ұлы, тағам бі кесе бұл, жаған тұрам. Манчару нюту бар бі, бұ татылуғын, атын, солуғын, өдік тұту тұтамыд, шөдік күске кесе қайын, күйіні қотуды сетей қайын ден, бағарабын. Бар жон сүргелин көтөгөлдөр Манчаро оюларыгар тимери өрө аннан жулуур тулуур муңутуурун көрдөрөр спортсмендер бытыгар бастын көрдөрүүлөрү жолуолах түйүлгени багарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сака телевидениете, Татта. Сонун мутетенник көрсө кадири.